أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل وافتح علينا فتوح العارفين بك يا رب العالمين. Ha, nibak keuseumpatan nyoe, geutanyoe akan tabahas saboh peurtanyaan peunteng. Na ureuëng tanyong, "Teungku, peu kheueh watée tabeuet geutanyoe suah tapeutincu-tincu babah?" Kareuna na ureuëng, watée geubaca Quran atau geubaca doa, kan doa lam bahasa Arab, "A'udzubillahi minasyaitonir." Nyoe lôn peugah contoh nyoe kon lah untuk lôn peukabeh si na gurée-gurée geutanyoe atau ureuëng-ureuëng geutanyoe. Nah, nyoe peunteng untuk tanyoe sampaikan, bék sampai dikalon lé ureuëng-ureuëng awam, geutanyoe kadang nyang ka jeuet keu public figure, ka jeuet keu panutan, roh tapeutincu-tincu babah. Sehingga watée dikalon lé aneuk murit geutanyoe, dikalon lé bawahan-bawahan geutanyoe, lagée nyan keuh nyang beutôi. Watée tabeuet geutanyoe beuet tincu babah, seolah-olah ketika tincu babah nyan adalah fasih. Watée geucok huruf sa, ta, dan nyang teungku, atau bang, pakon lagée nyan neubaca supaya nak deuh fasih. Ha, peu kheueh beutôi lagée nyan. Ha, jadi takalon dalam ilmu tajwid, pajan geutanyoe tapeutincu babah. Ha. Nyang keuphon, pajan geutanyoe tapeutincu babah ketika geutanyoe ucap huruf waw. Ketika geutanyoe taucap huruf waw. Pakon tincu babah? Karena makhraj jih lagée nyan. Wa, wi, wu. Syafatani, dua bibir kita dengan dia berkumpul. Wa, wi, wu. Huruf waw. Dumpeue jeuet baréh, baréh yub jeuet, baréh ateueh jeuet, atau baréh cikok jih teutap beutincu babah. Wa, wi, wu. Nyan nyang keuphon. Nyang keudua, huruf hijaiyah apabila jih baréh cikok atau baréh dhammah. Dumpeue jeuet huruf hijaiyah na 29 boh huruf hijaiyah, dumpeue jeuet huruf asai jih ka baréh cikok, maka geutanyoe tapeutincu babah. Qu, ju, mu, su, tu. Ha. Jadi ka dua boh tateupeue. Ya. Jadi cuma dalam kondisi nyan saja. Nyang keuphon huruf waw, ketika geutanyoe taucap huruf waw, wu, alheuh nyan taucap huruf nyang baréh cikok. Su misalkan. Dan nyang keulhèe na isymam. Mungkin isymam nyoe karena dalam jalur geutanyoe baca Quran sigoe sagai teujadi bak surat Yusuf ayat 11. Nyan seuleubeh jih hana. Jadi mungkin adak tuwoe-tuwoe teubacut bak isymam nyoe hana peue-peue karena sigoe sagai teujadi. Kadang ôn tabeuet hana meutrok bak surat Yusuf. Lam buleuen puasa meunyoe na trok. Ha. Jadi nyang dua boh nyoe. Meunyoe na ureuëng tanyong, "Teungku, peu kheueh na payah tapeutincu babah?" Tapeutincu babah watée tabaca Quran, tapi cuma dalam dua kondisi nyoe. Kiban watée huruf waw dan ketika huruf hijaiyah baréh cikok. Seuleubeh jih berarti geutanyoe hana peureulée tapeutincu-tincu babah. Mungkin peue nyang geutanyoe sampaikan nibak uroe nyoe manfaat bagi geutanyoe, dan apabila peue nyang geutanyoe tateupeue nyoe beda dengan nyang gurée-gurée geutanyoe sampaikan, nyan hanjeuet lah geutanyoe tameunganggap tanyoe leubeh gét daripada gurée-gurée geutanyoe. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.